Kami ko dijadikan dek Allah. Kami, walaupun kami dijadikan dek Allah sabagai najis, kan najis nyo tu, diciptakan Allah, tapi kami tak pernah mangaluh, kami tak pernah manuntuik ka Tuhan doh. Kan bisa sajo inyo mandoa anjiang ko nyo. Nyo cak jo baso anjiang ko lah, eh. Ya Allah, urang bajadikan rancak, kambiang bajadikan bahan korban untuak urang di bulan korban, inyo nyo cari dek urang. Kami najis dipungkangi urang, apo salahnyo tuntuik? Kami tak pernah kami manuntuik. Kami tarimo jo lapang dado, banso anjiang tak pernah demo doh, Buya. Tak pernah anjiang demo doh. Basangketo manusia samo manusia, kami dak sato-sato, kami tabao juo. Samo jo anjiang, kan, ya? Kami tarimo jo lapang dado. Dak pernah kami manuntuik, kami dak pernah demo doh. Kami yakin kami dijadikan Allah. Dan kami tak pernah doh, Buya, maraso putuih aso dengan rahmat Allah. Kami dak pernah doh. Kami yakin, banso anjiang, kami yakin, baso tiap-tiap nan banyawa, nan balato di ateh bumi Allah ko, lah dijamin razaki dek Allah. Kami yakin jo itu. Dak samo jo manusia doh. Sarakah, lobo, tamak untuak tahun katigo, untuak tujuah katurunan, bapikia, batumpuak arato. Nan kami yakin kami dengan kahidupan, razaki Allah maatur, tulang gaciak dak pernah kami bao beka bajalan dari. Dah itu. Ako labiah awak dari anjiang atau kurang gini? Lah suruah-suruah jo lah ambo ceramah. Ambo pukua, ambo pukua. Nah, ka datang ko.